Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ February pa 8 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 21. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 21. Awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ venˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ leh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ venˇ leh Roˉmaꞈ venˇ lehˬ, suhˍ ha laˆ hk'e vuiˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ bon maˍ toˇ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ htaˇ, taˍ gawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ la taˍ ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ peuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 16 ka naˉ 8 leh 40 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo bon ca maˍ toˇ e tuˬ k'ai ve teˇ yanˇ, Maˍkeˍdawˇniˆ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui geh lo laˬ leh ca maˍ la tuˬ awˬ ha awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, hteˇ k'oˆ k'o laꞈ sha k'ai tuˬ te ve kaꞈ laꞈ mehˍ paˉ g'a k'ai taˍ ve yoˬ. Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo maˍ tuˬ te ve chi awˬ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yawˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'ai ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ ciˉ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 13 leh 15 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Hpiˇliˇpiˆ venˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ bon maˍ ve, hpa nyi naˆ meuˇ lehꞈ hawˇ ve Luˇdiˇ meh ve Yuˇdaꞈ chaw Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve chaw teˇ g'aˇ nyi ma pa la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ka naˉ 16 leh 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ geh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chi neˇ g'aꞈ tawˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ 16 ka naˉ 26 leh 40 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ pa taw shoˍ shaꞈ la leh, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ shu hpeh leh jawꞈ hpehˇ ve hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hk'aw lo keu taˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ shehˍ hk'aw hkui htaˇ, miˬ hiˆ la leh htawnˍ yehˬ miˇ teˇ hpaˍ paˆ hpoˆ peuˬ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpaw ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ chi kawˆ jaˇ leh, Pawˇluꞈ chi yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'o, yawˇ miˇ ma yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ mehˆ yawˇ yehˬ hk'aw chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e, Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca leuˉ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve hk'e, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, k'o yawˇ htawnˍ hk'aw chehˇ ve, yawˇ kaꞈ g'a haꞈ g'a suh la tuˬ ve, oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ le k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ yawˬ hpehꞈ ve, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, shu ngaˬ tiˇ pehˍ laˇ k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ yoˬ, haˆ haˆ G'uiˬsha geh haˆ haˆ gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ suh k'o awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a ve le k'oˆ k'o, chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ ve, hk'a dehꞈ ca yuˬ g'a ve awˬ lawn cawˬ ve law. Ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ suh k'o awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon a htoꞈ ma ve loˍ la law le k'oˆ k'o, teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ, dawˇ law kuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ ca mawˬ la ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ le, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le, cuˇ yiˍ ca leh hpu shi ca leh mawˇ la leh suh k'o, chi ve chi awˬ bon maˇ cawˬ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ca mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve law le, hk'aˬ hk'e dawˇ law kuiˬ te leh a shaꞈ teꞈ cawˇ le k'oˆ ve awˬ hkui oˇ ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a dehꞈ yaˇ g'a ve awˬ lawn k'o, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ, Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo yawˇ Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ hk'aw hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve k'oˆ kaꞈ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ Gaˍmaˍliˍlaˆ geh hk'a dehꞈ henˇ taˍ ve, Heˍlaˍsaˆ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve na g'a ve, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ g'a k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ ve bon liˇ shiˉ liꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ k'o Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve, chi pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ pa taw hpu shi ca sha ve, taˇ kaꞈ te sha ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, k'oˆ k'o awˬ htaiˍ mvuh ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ htaiˍ mvuh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a chehˇ taˍ ve, k'o chi ve teˇ hpaˍ hk'aw yawˇ chehˇ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw yaꞈ k'aw awˬ liˇ awˬ suhˉ tehꞈ k'oˆ ve, suh ve k'awꞈ teꞈ tu la ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi hk'e ve ca te leh, ca te luˬ la ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve g'aˇ hteꞈ te taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'awꞈ shiˍ la ve, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ ca g'a ve cuˇ yiˍ yawˇ shiˍ a ve, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ a dawˇ ve, yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te taˍ ve chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, awˬ lawn maˇ cawˬ ve law, awˬ bon maˇ cawˬ ve law. Chi pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ maˍ piˇ ve, chi ve yawˇ ve kanˉ yoˬ. Chi ve lehˬ, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ ca mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ suh tuˬ ve yawˇ maˇ dawˇ haˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'aw yawˇ suh-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e yawˇ shawˍ a ve. Awˬ lawn k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw, ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve k'o, yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi ve tcuhˉ kuiˬ chaw, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca leh hpu shi mawˇ jeˬ ca leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ maˍ piˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ miˬ mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ ve chaw yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ law tehꞈ yawˇ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ yawˇ ca mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ suh tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ-oˬ. Suh la ve htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve ceuˬ htaꞈ yawˇ ca mawˬ taˍ peuˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ le, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ 12, 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o, G'uiˬsha law, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ ca mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ chi, yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ ve law tehꞈ shiˍ la ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve, cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ maˇ k'o, chaw moˍ chaw cuˇ hk'oˆ awˬ hoˉ g'a te tuˬ ve, hpu shi g'aˇ hteꞈ ca leh hpu shi g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ k'o paw sha la tuˬ ve, chi hk'e ve htaꞈ ceh ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ maˇ mawˬ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˇ ca g'a laˇ k'o, chaw moˍ chaw cuˇ hk'oˆ shu maˇ taˍ uiˍ a laˇ k'o, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ sho k'ai laˇ k'o, hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui nyi ma luˬ k'ai tuˬ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ yawˇ leuˆ baˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ mehˆ yawˇ ha lehˬ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma yawˇ ha lehˬ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ g'a te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ g'a maˍ piˇ ve chi, yawˇ teꞈ chehˇ a ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve tehꞈ, yawˇ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve yoˬ law k'o lehˬ, chi hk'e le g'a te hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ g'a tcuhˉ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ loˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haꞈ ve, yawˇ awˬ pon hkanˍ suh laˇ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ htaˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi ve lehˬ, oˇ, ngaˬ ve a shaꞈ chi shonˇ k'ai kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ g'a shonˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ laˇ peuˬ ve pa taw, yawˇ chi hk'e te hkanˍ yuˬ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 36 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi hk'aˬ hk'e ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw, 35 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ mehˍ ve leh meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, nawˬ awˬ pon teˇ nyi taˇ vaˇ ngaˬ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon teh taˍ ve yawˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ shu shawˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ chi shonˇ ve yawˇ maˇ dawˇ haˍ ve hk'e le, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11 ka naˉ 16 leh 29 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ kanˉ te ve, yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'a maˇ maˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon yawˇ tuꞈ hkanˍ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve a shaꞈ aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve pa taw, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon maˇ dawˇ haˍ-oˬ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon taˇ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ g'a ve k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ yawˇ bon maˍ ve yoˬ. Yawˇ a tiˉ pehˍ la ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ kaꞈ yawˇ nyi ma gawˬ lehˬ hpehꞈ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ law taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ na g'a tuˬ loˍ leh, Yeˍsuˆ awˬ pon ceh tiˉ hk'aoˍ gaˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 52 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve shawˇ htaꞈ nawˬ hui yuˬ taˍ peuˬ. Nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to maˇ loꞈ-e ve awˬ hk'oˆ loꞈ-e gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui tawˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve shawˇ, G'uiˬsha loˍ htaꞈ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ hui shiˍ taˍ ve kaꞈ, nawˬ hui maˇ te ve awˬ hk'oˆ shu G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te gaˇ ve kaꞈ nawˬ hui maˇ te tcuh tawˍ taˍ ve, nawˬ hui venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ maˍ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ lehˉ g'aˇ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ oˇ hkui tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te ve, a hk'e le maˇ heˆ. Dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ te leh shu ve co ha maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9, ka naˉ 24 te leh 26 awˬ hk'aw lo, 27 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, g'uiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ g'uiˇ ve htawˇ, teˇ g'aˇ tiˉ laꞈ shawˍ g'a ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Hk'e te leh, nawˬ hui laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ g'uiˇ-oˆ. G'uiˇ daꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ yuˬ puiˉ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ te ve yoˬ. Hk'e te leh, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh ngaˬ hui g'uiˇ ve maˇ heˆ. Chuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e le mvuhˇ haw htaꞈ ngaˬ hui chuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ shu htaꞈ bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ awˬ to shawˍ baˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ chuˬ leh, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ te ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma tehˆ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, yawˇ g'uiˇ daꞈ ve leh chuˬ ve htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve. G'uiˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ moˍ lonˉ g'uiˇ ve, laꞈ shawˍ g'a tuˬ g'uiˇ ve, naˍ baꞈ teˇ g'a tuˬ g'uiˇ ve, yawˇ kaꞈ oˇ hk'e te g'uiˇ ve ceˇ. K'o chuˬ ve k'oˆ ve chaw, mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a heuˆ-e chuˬ ve, heuˆ leh oˇ teˇ g'aˇ pfuhˇ-e htehˇ yawˇ laꞈ shawˍ g'a ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ te chehˇ ve k'oˆ chaw, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ mehˆ ca te g'uiˇ ve maˇ heˆ. Peuˬ g'uiˇ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ keu g'uiˇ ve, chuˬ ve hk'e le hk'a gaˇ g'uiˇ ve, mvuhˇ haw ca chuˬ g'uiˇ ve maˇ heˆ, ca te g'uiˇ maˇ heˆ, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh hk'a dehꞈ te ve tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ awˬ to kaꞈ chi hk'e te ve hk'e le, ngaˬ awˬ to kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ to ngaˬ awˬ liˇ hk'a dehꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve le. Yawˇ awˬ to yawˇ awˬ liˇ hk'a dehꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ maˍ ve hk'e le, yawˇ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ ve hk'e le, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve te gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ awˬ yuˬ leh yuˬ tiˍ taˍ ve ceˇ. Yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ, yawˇ te gaˇ ve maˇ g'a te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh gaˇ ve te tuˬ yawˇ hk'a dehꞈ te ve. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ a hk'e le maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ bon hk'a cawˬ yawˇ te ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te g'a ve k'oˆ chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to a shaꞈ nyi ma pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ca taw miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ tuˬ ve laˇ, paw sha jaˇ tuˬ laˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ tuˬ ve laˇ, maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ tanˇ tuˬ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ hpawˇ lo nyi k'o, haˍ g'awˇ ve shonˇ ve chaw hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ htaꞈ hpawˇ veuꞈ k'aˇ daꞈ jaˇ ve, aˉ yaˇ mvuh jaˇ ve, k'oˆ puiˉ yaw puiˉ maˍ puiˉ sheˆ puiˉ jaˇ ve, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ taˇ nyi. Nyi ma awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh, Yeˍsuˆ ve a loˍ htaꞈ ca leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ chehˇ ve Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, na g'a leh haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha gaˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, gawˇ lehˬ ve hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ pon teˇ tiˉ yawˇ teꞈ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ awˬ pon teˇ tiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh a shaꞈ tanˇ laˇ taˉ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ ve a loˍ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, te cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ leh, a shu yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ g'a tuˬ maˇ ca leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ htaꞈ ca puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ hu leh kanˉ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui co caˇ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha sheh k'ai laˇ leh G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn shoˍ shaꞈ peuˬ taˍ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ to awˬ suhˍ shaˍ chiˇ ha naˬ gawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh maˇ ha lehˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ leh k'a suh taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo co ha awˬ g'aˇ cawˬ leh huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ pon a piˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ leh laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ hpehꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, cuˇ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve hk'aw henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh kanˉ te ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ teˇ nyi ma uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ngaˬ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ, a g'awˇ ve ngaˬ maˇ g'a hkanˍ. Gawˬ daꞈ ve k'aꞈ ca kuiˬ lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ chehˇ piˇ ve yoˬ. Gawˬ leh ve iˉ kaˆ paˍ lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, teˇ ceuˬ maˇ cawˬ, ceuˬ maˇ cawˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaꞈ chehˇ ve, Caˇ paˍ mehˆ suhˍ haw leh ngaˬ awˬ bon ca tuˬ, yawˇ gu ve oˇ k'oˍ htaˇ, maˇ shehˍ ve ngaˬ ve kawˆ chi biˇ sheˍ chehˇ. Tcuh jawˇmawˇ ve a g'uiˬ ha, lawˬ hk'oˆ hk'aw ngaˬ g'a k'ai htawˇ, suh ve htaˇ lehˬ ngaˬ maˇ kawˆ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ chi k'ai chehˇ ve, yawˇ co hpeuꞈ leh hkeh teˇ hpaˍ, yawˇ ngaˬ htaꞈ chi k'ai chehˇ ve, ngaˬ teˇ co awˬ nyi hk'a peu-eˬ, yawˇ yehˬ hk'aw co co g'a chehˇ. Caˇ paˍ hui suhˍ haw leh ngaˬ awˬ bon ca tuˬ, yawˇ gu ve oˇ k'oˍ htaˇ, maˇ shehˍ ve ngaˬ ve kawˆ chi biˇ